Hola, mi nombre es Lucas y en este video les voy a enseñar cómo tocar una escala menor, cómo tocar y cómo suena. Una escala menor desde el Do central, usando el mismo ejemplo de Do mayor, que fue el anterior. Vamos a cambiar el tercer grado, lo vamos a bajar. El sexto grado también y el séptimo grado, quedando así. Para tocarlo se toca exactamente igual que la escala mayor, con el mismo dedaje en el piano. 3, 1 pasa por debajo, 3 por arriba. Esta es la escala menor natural. Hay otras dos escalas. Una de ellas es la escala menor armónica, que va a tener un cambio o un accidente, como se le llama, en una nota específica, que sería el si bemol. Va a cambiar a un si natural y sonaría así. Gracias a esta escala se permite que haya un acorde del quinto grado que tenga esta sensible, porque en el caso de la escala, o sea, del quinto grado menor, suena así, que es muy diferente a esto. Acá se genera una tensión. Entonces, esa es la escala menor armónica. La otra escala que queda, o sea, ya vimos la escala menor natural, la escala menor armónica, tienen el mismo dedaje, y le falta la escala menor melódica, que va a subir el si bemol y el la bemol, se van a ir, y en la subida no se va a... se van a poner el B cuadro, y cuando baje se va a usar el bemol. Por ende quedaría así. Y en la mano izquierda se toca exactamente igual. La melódica, la armónica y la natural.